to the name experiment. Do you get it? Toomas, lähme lakka mängima. Jaa, kohe tulen. Ta on surnud. Ma arvan, et mitte. Kuidas see juhtus? Ma tõukasin talla. Tõukasid? Mis sul arus oli? Kuhu sa lähed? Mine poodi või kutsa abi. Nii et pitsas elama ja mul ainult niimoodi ülhasta. Lämpe! Mina ära. Sa oled täna juba piisavalt halba teinud. Ema, lase ta sisse. Kuidas sul on? Ain mu käed said viga. Redel päästis minu suuremate vigastuste eest. Mina ei tea, kuidas me nüüd küll hakkama saan. Kes mul kõik kodutööd nüüd ära teha aitab? Mina võin Richard endiselt ülesanded ära teha. Ma teen kõike, mis vaja. Käed ei ole enam kunagi sellised nagu enne. Ja kui ilus käekiri sul veel oli. Äkki võiks ta linna arsti juurde viia? See ei ole võimalik. Ma olen selle jaoks liiga vaes. Mina muretsen teile selle raha.
Tiiger, kas annaksid mulle andeks, kui ma su maha meeks? Kas sa põhjõnud? Minu armas laps, tiigri kodu ei ole siin ja ma pean tema asupaika muutma. Mina soovin, et temal oleks üks hea peremees ja ma tean, et kõige paremad peremeed on niisugused, kes on õppinud ise enese üle valitsema. See tõttu saadan ma tema sinu juurde tagasi. Kui sina tahad hästi tema eest ootkanda, olen ma väga tänulik. Sinu vana sõber, härra Lepp, järelsena. Mina tunnen tervet lugu, armas noor sõber. Ära väsi iialgi head tehes. Tiiger! Tiiger! Tiiger!